Bupati. Memang ibagas kendala adong do na keluarga na lang pamboankon bahan na boritan. Tapi ibotoh hanami domma misalni sabulan 2 bulan ibotoh hanami. Jadi adong homa memang ibotoh hanami, memang hanami pengurus memang berhalangan. Jadi ibagas sadari on hanami mangindo maaf. Jadi bani keluarga na lape ipadas hanami songon hakni ibagas tumpuan on, hanami dilo sada-sada tene. Ya, terima kasih. Idilo hanami hubani keluarga kakak Mak Yola. Sebelum ma. Hubani abang nami Parjalugo. Abang nami Parjalugo. Bang Muhammad. Jadi abang Eka. Memang bahat do kendala. Nah, mungkin panorang halani memang hanami lang boi memang haganup ipada hanami halani situasi. Jadi huhur do hanami bani tumpuan on, holong do uhur nami. Tapi ibagas sadari on hanami mangindo maaf tarlobih bani nasiam keluarga na jongjong i lobei on. Jadi ibagas sadari on ipangindo hanami ibagas toru ni uhur, ipangindo hanami atap adong dope keluarga na lape irohi hanami marsada-sada i tongah-tongah tumpuanta on. Boi ma ibagas sadari on ipaboa nasiam humbahen hanami. Ya, ibere hanami panorang. Hanami mungkin adong na ketinggalan, na lupa, atap na sonaha, lang ibotoh hanami. Tapi boi padas ijon hubani hita na lape mungkin irohi tumpuan. Atap na ibagas parnaboritan, atap na legan. Santabi bani hita ganupan, boi ma padas ijon. Ibere hanami panorang. Lang adong be. Saonari ibagas toru ni uhur hanami mangindo bani hita ganupan atap adong na lape ipadas hanami songon hak ni nasiam anggota. Ibagas sadari on pangindo nami ase ipaboa nasiam ma ibagas sadari on bahen hanami pengurus. Sahali nari pangindo nami ma ase paboa nasiam bahen hanami pengurus. Lang adong be? Ya. Ya, terima kasih. Ya, bani nasiam orang tua nami. Lae, abang, inang, sonai ganupan, tarlobih secara khusus, santabi tene, secara khusus humbani abang nami, Abang Mamat Parjalugo. Jadi, harus tangan kita tene. Ya. Jadi, santabi bani hita ganupan, bani abang nami secara khusus. Jadi, hanami piga-piga hari na lalu jumpa pakon abang on. Hanami dua pakon abang para LP. Jadi, memang hanami pengurus lang ibotoh hanami kejadian ni abang on. Hanami mangindo maaf. Memang tongon lang ibotoh hanami. Tapi ibotoh hanami ketika hanami jumpa, tapi sakit berat tene abang. Jadi, abang on domma gagal ginjal dua-dua. Karena operasi jantung, rumah pasang. Aku butuh dipasang ai, tapi bergetar. Jadi memang ya, sama-sama ikutin ya. Memang hanami pe pas ai di pardalanan do ibotoh nami. Tapi bamu bang, hanami stabil bang. Tapi na sonon pe pada sanami bang, hanami pe pengurus, hanami mangindo maaf. Luar ma lambin siap ni hapenya bang. Janah boi hita rup ibagas na marmalas uhur bani acara-acara na i lobei ni ari on bang ini. Lambin siap ni ma bang, sada tunggu hita, hape jaga ma kesehatan ni ham tene. Segala pantangan ipadao ma tene bang. Tambah sehat ma ham, tambah ganjang umur ni ham, sai pasu-pasu Tuhan Naibata. Jadi sonai ge bani nasiam kakak, nai nami abang, inang, ya, stabil nami lambin roh kiai tene. Memang ibagas na berhalangan, tapi hanami mangindo maaf. Haganupan ai, ujian ma ipada sanami, unang songon dia uhur nasiam tene. Tapi anggo holong nami bani nasiam, bani tumpuan tohon, memang holong tumang do uhur nami. Jadi, atap na songon dia, songon on pe ipada sanami, ibagas sadari on, anggaran dasarta ibagas tumpuan on, sai malas ma uhur nasiam, unang sai dilo nasiam bagal ni, tapi ai ma sisada holong hita sisada ham, ibagas tumpuan tohon, tiap hari boru Pakar Galang. Jadi mungkin masuk ai hata bani nami, atap adong sitambahan bani Bapak Kriat. Ini hata bani nami. Ya, terima kasih. Jadi pada sanami ma bani nasiam keluarga, na lape manjalo hak ni ibagas tumpuan on. Jadi terima kasih bani keganupan, terima kasih bani terlebih bani nasiam bangsa nami, nama bani nasiam panorang, sudah dia bani keluarga na lape manjalo hak ni, mangindo maaf sahari. Terima kasih ma bani hita ganupan, horas ma untuk main nasiam. Iya, oke, horas ma.